Hughes yn chwarae'r 1-2 efo Canavan, y croesiad. Nad lamu ymlaen at Mikey Burke. Ac ymdrech Burke, reit ar draws wyneb y gol. A do honna ddim yn bell o gwbl o ganfod y nod. Un dau clyfar rhwng Canavan a Mwdimu. Canavan ymlaen. Canavan Jake Phillips. Phillips ar draws! Ac Elliot Reeves oedd yno i roi'r tîm cartre ymlaen. Prif sgoriwr y Fflint yn canfod yr hwydd am y tro cynta ers iddo fo sgorio hat-trick yn erbyn Llanelli ar ddechrau mis Medi. Jake Canavan ar y toig yn mynd i gic. Codi'r bel i mewn i cwrt Cosby. Cliriad yn sydd at Ben Hughes. Ben Hughes yn tanio! A fe symudodd yr ergyd yn yr awyr. Nath hi'n symud digon i dwyllo Alex Pennock. Jake Phillips paratoi daro'r bel teg at gwrt Cosby Llanelli. Mwdimu fo'r peniad ar draws! A fe ddylia Elliot Reeves fod wedi dwblu mantais y tîm cartra, ond rywsut o be rhyw 4 llath allan i ymdrech o'n codi dros y trawst. Alex Pennock wedi dod yn holl ffordd allan a tanner ffordd i gymryd y gic yma. Golwr yn taro'r bel yn Lletraws. Nad lamin y cwrs Cosby ar ergyd! A Jack Fflint yn gwneud yn wych. Sam Parsons yn taro'r bel yn lan ar yr hanner foli. Ond golwr y tîm cartre i lawr yn sydyn i'w chwith i wneud yr arbediad. Taro'r bel allan at Isaac Lee. Lee teg at y cwrt Cosby. Y Lee'n dal i fynd ac yn tanio! Yr ergyd yn syth at Pennock. Mae'n bosib bod y golwr wedi gweld hwnna'n hwyr. Lle mynd ath o'n dda i arbed efo'i draed. Owen. Phillips yn gadael i'r bel rhedeg heibio efo at Isaac Lee. Lee'n torri tu mewn. Efo rifant o le ar ochr y cwrt Cosby. Reeves yn troi! Ac yn dwblu mantais y tîm cartra wrth i fi mewn i'r amser am anafiadau ar ddiwedd yr hanner cynta. 5 gol Elliot Reeves yn erbyn Llanelli tymor yma. Phillips, codi'r bel teg at y postyn cefn. Mwdimu tynnu bel yn ôl. Isaac Lee! A Cronin yn clirio oddi ar linell gol i hun. Thorne. Jones at Burke. Burke ar draws at Canavan. Canavan! Yn canfod cornel isarhwyd! Jay Canavan yn rhwydo am yr ail waith y tymor hwn. A mae bellach yn Fflint, tair, Llanelli dim. Harrison Bright. Asfach glyfar ymlaen at Norris yr eilydd. Gibbings tu mewn iddo fo. Gibbings. A ergyd Dan Williams, yr eilydd, yn cael ei harbed. Symudiad gorau da ni di weld gan yr ymwelwyr. Fflint yn dod yn ei blaen ar rwan. Reeves a draws at Hughes. Ben Hughes yn torri tu mewn ac yn tanio. Nath Alex Pennock i mi dal i'n lan. Fe gafodd o'i ddwylo ar y bel yn y pen draw i'w chasglu hi. Norris yn disgyn, oedd hi ddim yn drosed gan Mikey Burke. A dyma fo Burke unwaith eto. Efo'r tir agored o'i flaen o. Croesiad Burke yn canfod Josh Jones. Jones yn ôl at Phillips. Phillips. Mae croesiad isel! Ac am yr ail waith y tymor yma, mae Elliot Reeves yn cwblhau hat-trick yn erbyn Llanelli. Ac os nad oedd y triphwynt yn ddiogel yn barod, wel mae o erbyn hyn. Mwdimu. Canol y cae am unwaith. Bason canfod Phillips ar draws. Mari Agba. A
Fe gymerodd yr eilydd lawer gormod o amser cyn tanio. Fe ddylai fod yn 5, ond dim ond cic gornel. Mae'r tîm cartra'n gael tro yma.